Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted 4: A Thief's End uff Pälzisch. Ja, wer hätt's gedacht? Hallo, Gentlemen, könne mer euch helfe beim Motor? Ganz genau. Leider versteh ich net, was die sprechen. Ich kann die Sproch nämlich net. Ich weeß ja gar net, was das für e Sproch hier is. Oh. Markt, ja. Bin ich mal gespannt. Wir stechen hier als Weiße ziemlich raus, denk ich. Das wird net einfach sei, hier unerkannt zu bleibe. Gell, mein Freund? Ja, genau. Ja, da sind e paar Touris noch dabei. Kann ich da mal vorbei? Freet eich druff, wenn ich mal Gothic 1 Let's Play. Da sind immer e paar NSCs dabei, die die Stimm hän. Und wenn ma dumm im Weg rumsteht, kommen die her, machen dann: „Kann ich da mal vorbei?“ Freen eich sehr druff, wenn ich das mal in Angriff nehm. Ich wer jetzt sowieso mei Fantasy-RPG-Sektion sehr stark erweitern. Und werd mich eher auf solche Spiele konzentriere statt Horrorspiele, weil do hab ich ja, wie gesagt, habt ihr ja schon bei Soma gehört, alles abgegrast. Die hocken ja überall, wo's net passt. Na, kann ma eich beim Trage helfe, ihr Buwe? Grad mal gucke, wie konsequent das hier gemacht wird. Ja, die laden tatsächlich hier aus. Die ganze Zeit. Ja, das is cool. Ich will jetzt grad mal wisse, was die mit dem Wache hier machen. Tät mich einfach interessiere, für konsequente NSC-Ablauf hier. Ob der Wache jetzt wegkommt, ob die hier alle ihren Ablauf hän. Ah ne, die stellen sich jetzt nur hier und verschnaufen. Okay. Aber do hinne is was, seh ich. Ah, Französisch wird hier auch noch gesproche, hör ich. Woher haben Sie das? Ah, mein Freund, das Stück ist einmalig. Ich gebe Ihnen Rabatt, 500 Dollar. Ho! Sie machen Scherze. Ich weiß ja nicht mal, ob's echt ist. 500 Dollar will er do dafür. Aber der spricht wenigstens unser Sproch. Ja, gucke mer uns das nochmal an. Ich gebe Ihnen 50. 400 Dollar und es ist echt. Ich habe noch andere Interessenten dafür. Na, komm, mir feilschen weiter. Bei denne Leut muss ma immer feilsche. Ach wenn ma im Orient und so unterwegs is, ohne Feilsche, ohne Handle geht do gar nix. Ach, kommen Sie schon. 200. Okay, mehr habe ich nicht bei mir. Ich kann es unmöglich für weniger als 300 verkaufen. Das ist mein letztes Angebot. Mache mer 250. 300. Nate, wirklich? Deal. Hast du gesehen? So feilscht man. Ja, es war aber net so gut gefeilscht. Ach, das war en Schatz. Ah, cool. Antiker Kompass. Sehr geil. Okay, ich hab jetzt wieder drei Schätz verschnarcht. Na gut, aber enner, den kriegt ma nur durch Feilsche. Sehr, sehr geil. Ach, sehr geile Methode. Ich hab gedacht, das wär jetzt so en... Entschuldigung. Mei Stimm is nach wie vor noch net wirklich do. Ich hab jetzt echt gedacht, das wär so en Hauptquest-Gegenstand. Aber geil, dass ma sich Schätze hier ach so optional erspiele kann. Das find ich sehr schön. Ach, definitiv e sehr, sehr geili Möglichkeit, um an en Schatz dra zu kumme. Ah, der Ochsekarre. René, so sieht unsern Ochsekarre IT aus. Nur mit M vorne dra. Habt ihr einen Piratenschatz gesehen? Hey, Nate. Sorry, er ist so ungeduldig. Oh Mist, tut mir leid. Hier, ich helfe dir. Okay. Das is geil. Das is geil, so en alter Ochsekarre. Okay. Du halluzinierst. Der hält sich wohl ach für unwiderstehlich, der Sully. Gewürzbrot ein. Ich glaub, hier wird aber ach Französisch zum Teil gesproche, oder? Ja, à l'étage, et cetera pp. Also ich glaub, hier wird auch durchaus mal Französisch gesprochen. Okay, die... Ach Gott, is ja gut. Ich mag mich ja net vordrängle, Kerl. Boah, die Stimm. Ah, mei Stimm. Freuen, wenn wir in die Staaten zurückkommen. Oh, sorry. Muss grad mal en Schluck trinke. Oh, das zischt wie Appelsaft. Zischt wie Appelsaft. Ah, nee, das muss als sei. Mei Stimm, die is total, total weg noch zum Teil. Manchmal is die einfach fort. Und dann muss ich die richtig gut öle, damit se wieder überhaupt do is. Na, alla hopp, erscht mal umgucke hier. Und ich glaub, es geht wirklich über de Markt weiter. Oh, Fleisch. Frische Äpfel, nur 1500 Ariary. Huch, was macht dann der? Der macht hier en Moonwalk anscheinend. 1500 Ariary, keine Ahnung, von Appel. Also komm, ich will hier Fleisch, das hier owwe. So Hinkel. Ich will das Hinkel und ich will die Werschtelkett. Die Werschtelkett, die muss sei. Ah oui. Na, komm her. Komm, ich will die Blutwurscht. Nee, das sin Brotwärscht. Ich will die grobe Brotwärscht. Okay, irgendwas mit dem Telefon. Alles klar. Hallo? Boah, geil. Ganze Hähnche werden hier gebrote. Net schlecht. Und was is mit dir, du armi Frau? Ah, die hat da... Ah, was sind das? Sind das Lemure oder is das Buschbaby? Ich weiß es gar net. Auf jeden Fall en Halbaff. Sully, komm, das ist ein Lemur. En Lemur, ja. Hallo. War doch richtig. Hab ich's doch richtig noch als Lemur erkannt. Okay, also ganz dappig bin ich aa net. Huch, jetzt hab ich's selber. Ja, wo wurschtelt er denn hie? Goldig, goldig. So Halbaffe sind ach wirklich sehr goldige Tiere. Okay, das Sully is grad optional ansprechbar. Mache mer doch gleich emol. Nein! Hey, Nate, soll ich dir eins von denen kaufen? Sully, man muss verrückt sein, um so ein Ding zu tragen. Es hilft. Aber scheiße, ich kann net anspreche. Mist, der optionale Track war grad weg. Heieiei. Boah. Aber man muss halt ach dazu sage, die zwee Bursche laufen hier grad, was mir jetzt erscht uffällt, hier ach mit offener Bewaffnung durch die Gegend. Und die Leit weichen hier ach net zurück. Also schon interessant irgendwie. Was gibt's denn do Guts? Er hat recht. Das riecht gut. Oh yeah. Heidewitzka, do is aber ach was los hier. Wo is denn jetzt das Sully hier? Ja, attention. Entschuldigung. Aber hier scheint sich wohl ach wirklich kein Schwein dra zu störe, dass ich hier mit Waffegurt durch die Gegend latsch. Achtung. Ah, okay, ich hab jetzt mol probiert, die Waff zu ziehe und eventuell einfach mol in die Gegend rumzuziele, um zu gucke, ob die Leit sich dann ufflöse. Und was für garstige Gardezwerge. Alter! Also die Zwerge sehen sehr, sehr bösartig aus, muss ich sage. Lauter geschmackloses Zeug hier irgendwie. Oh Mann. Kann ma hier durch? Kann ich hier mal vorbei? Na, dankeschön. Und jetzt wird geklettert, oder wie mache ma das? Könne ma do vielleicht noch vorbei? Grad mal umgucke. Do wieder. Ich glaube, wir kommen hier durch. Das sollte gehen. Moment. Sully, bevor ma das machen, will ich erscht mal gucke, ob ma die Deer uffkriegen. Obwohl das wahrscheinlich net funktioniere wird jetzt. Okay. War dann wohl tatsächlich so. Ja, und hier der Affe-Move vor de Leut mache, das is ach net grad so das Gelbe vom Ei. Von daher tatsächlich, ja. Do misse ma entlang. Do is ach schon die Schleifspur do unne. Also mache ma das doch so. Bissel abseits vom Schuss. Wow. Tief runter. Ist klar da hinten? Du hast dein Tempo, ich meins. Ja, wenigstens hast du eine schöne Aussicht, was? Wo geht's dann hier lang? Wo geht's do hoch? Ja, na alla. Das Sully kann das ach. Alter Falter, was sind das alles für Tiere? Jetzt mal ohne Scheiß. Ja, ja. Jo. Oder so ähnlich. Hier nix. Warum is hier nix? Ah, kann ich um die Eck und jetzt irgendwo do hier, oder? Aussicht genieße? Ich weeß es net. Ich weeß net, was ich mache kann. Ich brauch mal wieder wahrscheinlich e Aweis. Ah, do, ich seh e Fenster. Okay. Okay. Könne ma do irgendwie was rumwerfe oder was? Oh, scheiße, Alter, Spiel, lass mich mal wieder im Stich. Ah, so geht's. Okay, okay. Ich revidier mei Aussag. Platsch. Okay, mal sehen, was wir hier haben. Jo, gucke ma doch mal. Ah jo, Moje Meister Disco. Der ist ja viel besser in Schuss als die anderen Türme. Er steht direkt in der Mitte der Stadt. Dann wird es wohl schwierig, den Schatz rauszubringen. Eins nach dem anderen. Ziehen wir keine unnötige Aufmerksamkeit auf uns. Ewe. Das wäre was Neues. Selbst wenn der Schatz hier wär, kannst du ihn net einfach hier raustrage vor all deine Leit. Das geht ja wohl schlecht. Aber der Sully, der rechnet mal wieder mit Sache, bevor se gemacht sin. Also ganz im Ernst. Kannst du net sage, "Hö, wir kümmern uns drum, dass der Schatz rauskommt." Erscht mal gucke, ob do überhaupt was do is. Sie hän en Schatz gefunne, her. Schal aus Nephrit und Jade. Sehr, sehr geil. Sehr geile Teile. Ob die das wohl so als Opferschal hier aufgestellt hän? Hm? Ah ja, könne mer gucke. Die Woog. Siegel, wie es auf der Karte stand. So, wonach suchen wir? Gute Frage. So wie's aussieht, noch en goldener Avatar. Entschuldigung, wie gesagt, Drachefescht is immer noch zu sehr drin. Und de goldene Avatar, beziehungsweise auch das goldene Lager, die stehen für Gerechtigkeit angeblich. Ja, manchmal machen se's net so wirklich. Aber dem sei Symbol is ach die Waagschale. Beziehungsweise die Woog. Net nur die Woogschale, sondern auch die Woog, so wie hier abgebildet eigentlich. Und das Ganze halt in Gold. Ach ja, ach ja. Blä, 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 hopp hoch. Zack. Da würd ich ja jeden für geisteskrank halte, der so durch die Gegend hupst. Oh nee, ich seh's schon wieder kumme. Oh yeah. Ja, ja, das stimmt. Das wird mal wieder die Kletteraffen-Passage hier. Scheiße, ich hab jetzt schon keinen Bock. Ich glaub, das war beim erschte Uncharted, wo ich das, ach, wie war das dann? Kletterkamasutra für Masochisten genannt hab. Und ich befürchte grad dasselbe, das war nämlich auch in einer Kerch. Ich befürchte, das is auch wieder Kletterkamasutra für Masochisten hier. Ah. Na, wollen wir wetten? Und? Alter, was die immer für Mechanisme hän. Ich hoff, das is net so laut, dass die Leute es drauße hören. Tierkreiszeichen. Skorpion, Wassermann, Löwe und Stier. Zeichen. Vier Glocken da oben. Und die Dinger auf der Mitte sehen aus wie Schlösser. Verstehe. Läuten wir ein paar Glocken. Mist. Scheiße. Das ist definitiv der Ort. Ruf Sam an. Geht klar. Skorpion, Wassermann, Löwe, Stier. Okay. Box. Hey, Sam, wir haben wohl den richtigen Turm. Ruf zurück. Der Empfang ist nicht so gut hier. Kein Grund zu warten. Okay. The statues appeared in this order. First Scorpio, second Aquarius, third Leo, fourth Taurus. Okay, an die Abfolge müsst ich mich dann halte, wie's aussieht. Das heeßt aber wahrscheinlich erscht emol e Etage höher und von dort aus irgendwie an die dra kumme. Okay. L1. Na, dann gib ihm. Wie war das dann nochmal? So war das net. Wie war das dann nochmal mit Hochkumme? War das R1 oder war das L1? Am Turm, oder? Ja, okay. Ich muss erscht nochmal, wie gesagt, in die Steuerung reifinne. Das is schon wirklich etwas länger her. Zack. Okay, wie mache mer das dann jetzt? Do springe mer rüber. Gegegewichte von der Glock oder was? Von Mechanismus do, ja. Hey, sieh mal, Sully, die Uhr geht noch. Ja. Ich seh's. Bleib nicht in den Zahnrädern da oben hängen. Klar. Und rühm dich net dessen, während du an deine Dinger dra hängst. Okay, als erschtes der Skorpion. Wo is dann der Gute? Do is er. Okay, was hab ich mit dem Ding zu mache jetzt? Ich könnt mal druff schieße. Mal gucke, was passiert. Nö. Der will net. Bevor ich Kugle verschwend. Gucke mer mal, was mer hier reiße könne. Moment mal, nee, da könne mer nix reiße. Da könne mer nur wieder auf die Plattform rüberhupse. Bringt uns aber nix. Das heeßt, mir müssen do rüber. Vermut ich jetzt mal so scharfsinnig. Nö. Nö. Scheiße, wie mache mer das dann jetzt? Do hoch könne mer net. Das is scheiße. Irgendwie hab ich den Trick noch net raus. Nochmal. Hups. Jo, pienz net. Zerr dich hoch. Moment, wie mache mer das jetzt? Lass mich grad mal nochdenke. Wobei ich auch des Öfteren mal Pech beim Denke hab, merk ich. Attacke. Und jetzt? Und dann dort hie. Ah, okay. Ich glaub, die Plattform is das, wo ich als nächstes hie muss. Das heeßt, hier runner, bis nix mehr geht. Und dann hoch, hoch. Und hier. Okay. Schnell weiter. Jo. Aber hoppla. So. Viel zu knapp. Na, viel zu knapp jetzt net. Viel zu knapp war's jetzt net, aber es war schon kurz vor knappig. Upp. Alter. Was der wieder schafft, du, der Kerl. Manometer. Okay. Ich hatte mal was mit einer, die war Löwin. Also, dann kurbeln mer mal. Moment. Is das Löwe? Das is Löwe, okay. Der Skorpion sollt aber eigentlich der erschte sei, oder? Aber an dem bin ich jetzt leider als erschtes dra. Ich weeß es jetzt, ob das irgendwas mit der Abfolge zu tun hat. Aber ich läute jetzt, was ich finde kann. Okay, das war echt laut. Die hat nichts gebracht, Nate. Ja, tatsächlich. Das heeßt, als erschtes muss der Skorpion dra. Und dann der Aquarius. This is the age of Aquarius. Ah na. Ah na. Okay, do hämmer de Stier. Do is der Skorpion. Das is gut. Moment. Na? Na? So rum. Ich will doch nur dort drübe hie. Lass mich links. Ich bring dich um. Jetzt mach schon. Nate. Nate. Ich will doch noch rüber. Ich will doch rüber. Riech Plackfu. Na alla, geht doch. Skorpion. Avery war bestimmt Skorpion. Alla hopp. Zieh, du Ochs. Sehr gut. Nate, die hat funktioniert. Das Skorpionschloss ging gerade auf. Okay, ich geh zur nächsten. Okay, den hat er einfach nur durchgestriche. Als nächstes is Aquarius dra. Das is dann hier die Sorte, ja. Ah, okay. Aber ich mein, das müssen die Leit jo drauße ach heere und die Shoreliner werre ja bestimmt hellhörig bei sowas. Durchweg nette Menschen. Hast du noch das Prägejohr in römische Ziffern eigraviert? Durch der Ohrstöpsel. Jawohl. Zwei geschafft, zwei übrig, Junge. Dann kommt der Leeb und dann der Stier. Also, wie steht's? Ja, der Aquarius is ach durch. Jetzt fehlt nur noch der Leeb. Wie komme mer jetzt an der Leeb dra? Wieder so, so. Und e Etage höher. Ja, do müssen mer jetzt noch mal e bissel höher springe. Und dann do rum und gib ihm. Und von dort aus is es ja nur noch en K10-Sprung. Och Gott, wie er sich do dra saugt uff emol. Ah, uff emol kann er, der feine Herr. Zack. Ja, net die Finger reikriege bei de Zahnräder. So, jetzt de Leeb. Und dann de Stier. Ah. Danke. Gut. Löwe ist offen. Danke, Sully. Jetzt muss ich nur noch an de Stier dra komme. Ich weeß gar net, wo de Stier hängt. Ich glaab, der dürfte ganz, ganz owwe sei, oder? So wie ich das richtig gesehe hab. Das wär natürlich auch wieder so was Spielinternes, was natürlich vorausschaubar is. Dass ma dann immer so kreuz und quer durchjagt. Boah, Alter, pass doch uff. So. So werd was draus. Na, alla. Uah, das war aber knapp. Okay, do rumgewurschtelt. Komm ich jetzt an das Dingens dra? Hinweis. Nutzen Sie das Pendel, um die Stierglocke zu erreichen. Ah jo. Mama. Also die Dinger will ich jetzt auf jeden Fall noch gemacht habe. So viel is klar. Okay, dann muss ich dort hie wurschtle. Boah, scheiße jetzt aber. Boah, spring, Kerl. Okay, do lang. Und dann 's Pendel erreiche. Boah, das werd jetzt gefährlich. Boah, fuck. Mir ist gerade ein bisschen übel. Ja, das glaub ich dir. Jetzt warte mal. Oh, scheiße, da hat er sich net abgestützt grad. Jetzt hat. Oh, Mann. Das sind aber auch Aktione immer beim Klettern hier. So. Ist bestimmt gut. Jetzt. Und. Ja. Jetzt geht's wahrscheinlich runner, oder? Mhm. Ausgezeichnet. Der Stier ist offen und Averys Siegel ist am Boden erschienen. Alter, wie geil. Also wenn. Das war's. Mehr nicht? Aber hey, da ist diese große Glocke ganz oben. Warte, ich geh da hoch. Ah, zufälligerweise. Mysteriöserweise hat sich hier was jetzt runnergetan. Ich vermut sowieso, wenn der Kerl über 300 Millione verfügt hat, noch heutigem Standard, dann hat er höchstwahrscheinlich 200 Millione mindestens für die ganze Apparatur hier verbrote, um sein Schatz zu verstecke. Ah, leck mich doch am Käppel, das kostet ja alles wie noch was. Wie geil. Der hat das Siegel vom Avery reigemalt und links hat er der Lemur an die Glock dra gemacht. Sehr, sehr geil. Seite. Okay, hier is leer. Na gut. Ich würd sage, ihr liebe Leit, ich mach an dere Stell wieder mein Cut und mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play Uncharted 4 Thief's End uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Eier Yankee.